gede gobbate IFEDIRI mootimma woshshatto assitino 1 miiliyoone ikkitaari Itophiyu diyaaspoori gobbate giddora ea gede koyenyaati assinoyihu. Koye gobbate giddora ea gede koyishsha assinoyi wosinira IFEDIRI mootimma gede babbaxxitinoti qixxaawo assine hee'noyi federaalete deerri. Kayi techo mashalaqqe aate hendoommohu Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma mayi qixxaawo assitayi no konne wosina qoqqowu gede adhate yaannorichi aana mashalaqqe aateeti. Anfinte gede Sidaamu daa''attote woyi turizimete jironni dhaggete darguwa, kalaqamu darguwa, wogate darguwa xaphi assinanni woyte sasewa beenke la''a dandiinanni. Lowoti daa''attote darguwa noosi. Dagano ikkituro Sidaamu daga lowoti hornyu lowohu noose. Dhaggenna balchoomu kiphancho tidhitaa gari mimmitu ledo amuraatuynna amanyootuy kawajjamate heedhanno amanyooti noose dagaati. Tini dagano wosincho adhate egennantino daga ikkase bikki konne daanno wosina hiitto assine ka'neentinni Sidaama garuy konne daa''attote darga towataa gedenna daa''ataa gede qooxeessanke konni tunceenyi egensiisirate harasiissaanke yitaata haja la'aa bissa ledo gutoomatenni biirote deerri babbaxxitino bissa waaxate millimmote assinanni hee'noommoti. Tenne millimmo giddo loosamaa loosi maati yine la'nanni woyte Hawaasano ikko wole Sidaamu qooxeessira tini owaante uytanno uurrinshaati yineemmori hoteella, looje, wosina adhitaari insaati. Wosina adhate ledo amadisiisaminohunni gobbate gede assinanni hee'noontenni gede sajjoo anga bashsho baatisiissawinni dirrite waagunni dirrite owaante uytaa gede deerru deerru assinoommo harunsonninna irkote buuxaati dandiinohu hoteella. Togo yaa wosinchu dayinohu woy gobbayi dayinohu ilamate Itophiya ikkara dandaanno, Itophiyu jaalano ikkara dandaanno. Tenne owaantenni kassi yee haraa gede assateeti wole ragaanni. Hakkuyi gobbaanni nootino tenne daa''ataanoyihu keeraanchimmansa, hobbaatensa agaranteenna adhaa gedeno ga'labbote bissa uminsa looso loossayi no. Haja la'ansa bissa albaano loonsayi hee'noonte gede tenne qooxeessirano jawaachishe amadate loosi, kaajjishe albira qole sufisiisate loosi xaano sufeeti leellaahu. Tini qixxaawono garuyi hadhayi no. Konni gobbaanni daa''atte calla higgaha ikkikkinni investimentete ledo xaadehunnino investimentete komishiine umise qixxaawote assitayi nooti isi maati Sidaama noori investe assinayiri ma injo no yaannoricho leellishate loosino kawaa higeeti loosamaahu. Gobbayi daggino bissa kawaanni qolte woxensa duntaaha ikkiro qooxeessinkera loosu kaayyono kalaqate suuqono jawaachishate jawa qeecha afi'rinoha ikkase bikki tee ledo xaadehunnino kuni loosi loosamayti noohu. Hakkuyi gobbaanni biirote gede Sidaama isi daa''attote darguwa maati? Dhaggete darguwa maati? Sidaamaho lawishshaho bunu lowontanni qadhino buni no. Konne bunano miinjuytino noo gari heedheenna bunu turizime widira qolle ka'neentinni horoonsi'rate noorichono garuyi leellishaa garinni babbaxxitino attamonni shiqqi assate looso millimmote aanaati hee'noommohu. Hakkuyi gobbaanni kayi daa''antayi darga marrayiwa qooxeessu fiyaamame biife qucu'me daye la''aa wosinchirano injo kalaqinohanna illete baxisinoha ikkaa gede baxxeehunni Hawaasi quchumi wosinu fooliishshi'raa dargaati yine adhinanni. Tennera kayinni Hawaasa quchumu gashshooti ledo ikko ninke uurrinsha woganna turizime ispoortete biddishshi ledono qinaambeeti loonsanni hee'noommohu. Biddishshuyino gaamo gobbaati noohu. Lawishshaho qulxu'mete dikko adha dandiineemmo. Hattee qooxeessira noorichi mannu baxe hasi're tenne qooxeessira horoonsi'rannohu. Kayi hakko la'nayirichi illete giwisaare ikkaakki gede konne looso loosate loosooti loonsanni hee'noonnihu. Hakkii sa'niro yowolote hodhishshi ledo xaadehunnino insa maamarrate ledo xaande hasaawate looso loonsoonni. Hakkiicho gangalata hasi'raahu hee'riro hatte injono kalaqantino. Hakkuyi gobbaannino siti tuuri yineemmoti woy doyine quchumu noo deerra towaatate ledo amadaminohunni nootano babbaxxitinota tenne babbaxxino baase qixxeessate quchumu giddo millimmo daye wosini waaxame daanno woyte konne la''ate looso assatenna jeefisate konne loosooti loonsanni hee'noonnihu. Hakkii aaneno Duume ilaali woy Taaboori yineemmo rosichi mannu lekkate fula hasi'raahuno lekkate koye ilaala gooddire Hawaasa garuyi la''a dandaawo gede Hawaasi ofollo diilallose babbaxxewo garinni la''ayi hakkiichono gangalata dandaanno gede tenneno hedote giddoraati amande loonsanni hee'noommohu Hawaasi quchumi qooxeessiranna tenne qooxeessira hala'ladu loosi loosamanni no. Hakkuyi gobbaano Wondo Gannatete qooxeessi mitto daa''ataano martawo yine bandoyi qooxeessaati. Tenne qooxeessirano haja la'anno bissa ledo xaado assinoommo. Hakkira hinge fulleemmo woyte Sidaama leellishaarichi lawishshaho buna xinqine gafi'nayi gari isi Sidaamu hiittoo heeshsho hee'raa yaannota buduyiricho leellishaarichinna ka'i daanno hasi'raa akati richi shiqawo gede assate loosono Wondo Gannatete qooxeessira Yirgaalamete qooxo Areggaashi Looje ledo Wonshi geeshsha konne looso hala'laduyi amande harateeti. Hakkii sa'neemmo woyteno Sidaami towaante gundayikki dargaati. Ikkiina Sidaama ha'niniro Alatta qooxo, Booni qooxeessira, Bansi qooxeessira noorinna baalante woraddara Sidaami noorichi maalalsaarichooti noohu. Foonchu no, ilaalla no, baattote ofollo no, Magani buusu no, budu darguwa no, budu maalla no, sooddiyye no. Tini daa''antayireeti, amma'note base hakkuyi deerri seeda diro keeshshitinote. Kuriuuno kuri daa''atatenna daa''achishate uminke qixxaawo assineeti hee'noommohuna qixxaawote deerri konne lawanno. Albankeenni nooti ayyaannano lawishshaho Gawureeli ayyaani ayirrawo, Gannu ayyaani ayirrawo, Cuuamate ayyaanino albaanni ayirrawo. Kuni Hawaasano Sidaami qooxeessirano lowonta iibbillu ayirraho ikkasi bikkinni hakkoye ayirrisara daanno tunceenyi no. Kuri ledo xaadatenna Sidaama nooti investimente, Sidaama nooti turizime lowonta baqqitawo gede assateno ninkera lowo injonna kaayyo afi'noho. Gobba tini oluyi keere hoogge sa'u yannarano Sidaami qooxeessi anfinte gede teesino, geino. Kayinni tini dagge aanaho lexxiteenna tenne garuyi tayinse fulleemmo woyte woyyeworicho xaano Sidaami qooxeessira, Sidaami qoqqowira woyyeworicho leda dandaa ikkinotaati. Konni tunceenyi la''ate dandiinayihuna konne tunceenya kayinni garuyi seekkine horoonsi'ra hasiissaata. Konne la'nayiri noonke, konne daa''antayiri noonke, konne investimentete ikka doorshi noonke, jiro tinino yine Sidaamu isi ayeti yaanno. Lawishshaho qoqqowo ikkine uurrinummota babbaxxewo gobbara fulewo wosini bashsho shokkashsho laooshshi noohu no. Hattoo tunceenya afi'nayi manni hee'riro hattooreno taashshinayiricho leellinshe daga ayetiro lowore hadheeti gobbara higge hadhaa woytena Koye tunceenya horoonsi'neemmotaati ninke ragaanni nootina assinanni hee'noommo qixxaawo no ikko kakkaooshshu lowontanni danchaho. Gashshootuno tennera qiniiteho uurre no. Quchumu gashshootino umisi deerri harinsho umisita qixxaawo assanni no. Kayi qixxaawo assinanni hee'noommoti qoqqowu deerri xaphi assine qeechaammu bissa baalanti afantinowaati waaxammoommohu. Investimentete komishiine, mangistete tuqu xaadooshshi miidiyubba, ga'labbote bissa, gashshootu mootimmatenna kuri woganna turizimete uurrinshano tantanono hedote giddora eessino garinni uurrinse koye deerriiti qixxaawo assinanni hee'noommohuna. Mitte miiliyoone daggaa yitaati xaphooma woshshattooti assinoyiti. Hattee giddo noonke mashalaqqe lemiina sasuyi hanafe ea hanaffaa yitanno. Lemiina sasuyi hanaffe konne amandoommo agana yaate. Ale noo mashalaqqe iseeti. Lemiina sasuyi hanaffe ninkehunni yaate ninkehu kiiro ea hanaffanno. Hattee giddo wonanni gede Itophiyu giddo wodiidi, aliyye, soojjaati duuchu ragi dayino manna ikkara dandaanno. Dayiro mannu ilammo qachalla hige harawo yine hendayi umitera sammi hige didawo sammi hakkoye ilamino qacha dayihu gedensaanniiti wolewa hige nafa hiixatara hasaawu yine hirringayina. Tee ledo xaadehunni ale e'aa woyte borreessinayi yitaati rayibbano e'aa woyte xaaddayi e'aa yaa anfanna e'aa daafira konne dargi darame baino manna nafa kaa'late horophillu fooliishshi'ra darga injo qixxeessinoyitaati la''ate dandiinoyi. Hakko kaa'le hakko kaa'laaricho hakko tugayiiti. Sa'aahuna hakkiinni taje afi'nayi yaate. Mootimma taje afidhanno. Mitte hatteeti tajete ledo samihunnina kiirote Sidaama konneeti kageeshshiho daanno yine xaa coyi'rate mitiinsawo. Ikko kayinni hattee yannara hakkiicho xaphi yee daanno woyte mootimmate deerri wossanamino barri gedensaanni bada dandiinayiti kaayyo no mashalaqqeno ale soorri'noommona. Kawa hige daannoha mootimma faajjete hadhaaha ikkiro afa dandiinayiti kaayyo no yitanno hedooti nooehu. Ikko kayinni hoteella xa mageeta amandoyi yinayitera hoteella xa noonke mashalaqqe amadama umose hanaffino. Bero bero Yirgaalamete nooe mashalaqqe Areggaashi looje dowwodhite rizerve assi'rino manna lowoha anfoommo haammata. Yirgate hatto yaa mayyaate kawii saeeti ka'iicho amaxxayi noohu yaatena wolu gari noorichi kakkayinsoye lowo gede xitiichine kakkayinsoye tenne la'nanni woyte xa hoteella yawano noorichi kakkaooshshu jawa jawa xa marre marreena la'nanni woyte daallasubba amadantayi no amadantaahu koru mittu diru gawureeli tonaawunsuyti koye haraho affinoye layinkita diyaasfooru Konne Gannu ayyaanano ikko Cuuammete ayyaaninni hatte qooxeessa baala mara maraa manni daanno manni kayi kiirote ajaa yinayiri dino. Konni garinni. Na kiiro tenneeti yine nafa coyi'ra hoongiro malaatu leellishaarichi dhaabbata ikkinota la''ateeti dandiinayihu. Kuri baadiyyete qixxaawo yinoyiti qixxaawo assinanni hee'noommo. Baadiyye lawishshaho baadiyye wondi qooxeessira Qixxeessineemmori ninke hattee qooxeessu gashshooti mannu baxaahu mare sammi yee calla luuxe lae fule dayino daafira ikkikki hatti qooxeessu daga assite hadhu garaati. Maraawete qinaawe maraawete hatti dagurreemmote. Wondono maro, Yirgano maro, Wonshono maro hattooricho assineemmo. Saga'laa gara, itaa gara, agaa gara, uddiraa amuraati hatti leellasi digattaate wona kayissinaytina ise deerri qixxaawo assinanni hee'noommo. Danchu deerriraati hattee qooxeessira noohu. Hatteera kayi dhaambayiri maati wona kayinsayiri lawishshaho odeessaahu kuni konneeti kuni konneeti odeessaaha qixxeessinanni lame sase manna sainokkiha duuchu rosichu noo manni no duuchunku afiinni yaate duuchunku afiinni hasiraahura roore Itophiyaawuyaanete hendayi kayinni hasiraahura hattee qooxeessa seekke cu'me haraa gede asse kulatenna odeessate hasiisaa manni hattee deerrino uminketi hedonna qixxaawo noonketa kawaa qole xawisateeti haseemmohu. Tenne ledo Sidaama egensiisate tini injo lowonta danchate taatinoe. Hige afi'nummo tunceenya egensiinse gundoommo yaa dikkinona sufaaholla. Mayira tini daga lowo geeshsha ninke Sidaamu balsamme keeshshinoe. Hatte afi'ni foorarsi'ni tunceenyi Sidaama egensiisate. Egensiinse gundoommo Sidaamu ayeti yaannoha aju akkalu aliyyeno soojjaatono worono aleno Konne baala cu'me gudate Sidaamu woga, Sidaamu daga danchumma hiikko heedhaate, hiittoote, kaimisi kalaqisi yaannoha cu'mishiinsha geeshsha loosu kuni sufe haraaho. Kayinni sufe haraa loosi giddo kuni lowo lowo qeechi noosi yineeti adha dandiinanni. Mayiraati? Lowo gobba billaallitewo Aropu babbaxxitewo gobbanni daggaa daggaari basho Sidaama fafe hee're Anfire dagoomu tuqi xaaddote babbaxxinoricho yinanni keeshshinoha lainohunna koye daye lainohu lowore ikka tonnu tonaa ontu soorrame hariro gobbara hige loworeeti Sidaamaho. Loworicho haare haraa yaate wolu garina kuri qeechasi ajinshe la'nayiha di''ikkino. Kayi kore egensiinseenna Sidaama budesi, wogasi, dhaggesi mitteenke gundoommo yaa di''ikkino. Babbaxxewo gari Sidaama reqeccinshayi gari, leenqinsayi gari, tuutira fushshinayi gari, Seesi-qalo gattukki, arte gattukki, tiyaatire gattukki, diraamu gatikki lowo mini loosi noonke. Kuri daa''attote darguwa calla Sidaama egensiise gundeemmo yaa nafa ikka hoogiro kayinni qeechasi ajinshe la'nanniha dikkinona qeechu noositaati nooe. Woxu horoonshi garaho ati wona kayisattonte gede. Mitte turistete yinannihu lemiina shoole saate mittu qooxeessira keeshshiro turistete yinanni, daa''ataanchoho yinanni, sayinse hatto yitanno. Kolishshono ikko waajjono ikko mittu qooxeessira lemiina shoole saate keeshshiro daallasa hidhe galino, soodo shoomano hidhino, hurbaateno ikko hashshi sagale hidheeti woxe fushshi geeshsha daa''ataanchoho. Tini baadi turisteeti yinanniti hattooti. Ku'u hare daannohu waajjo baadi baadiho yinollana hakkoyeti tenne babbaxxewo gari horoonsira hasiissanno wona kayinsayinte gede lawishshaho iskaarbuwa qixxeessine bude leellishaare qixxeessine woxxaate hakkoye woxe sanaange adhate yaate. Wolu gari iso giddente qiqqishe adhinoyisiha dikkino hattooti. Mitte gobba la''ate kaayyo giddo kuni qulfe suxxinannihuno woxeho, biirete, iskiriptote hakkoye bude qooxeessa konnericho mitto ikkinore adhe hareemmo yaannoha qaagiishsha hattooricho qixxaawo noonsari ninke qineessa dandiineemmo. Kuri ledo xaadeehunni nooricho mitore afidhe adhite hadhanno gede assate looso loonseemmo. Lawishshaho. Tini wogayitinna dhaggete muuzeeme no. Hattee qooxeessirano yannate geeshshira dunkaanna worre koye buduyire wedelluno adhe daye budu uddanono ikkito babbaxxinoricho hakko qixxeesseenna hasi'rihu hakkii adhaa gedeno qineessa dandiineemmo. Hatto hattoo darga injo kalaqa dandiinanni. Hatto yaa mayyaate dikkote injo kalaqate yaate wolu gari wolu gari dikkote injo kalanqanni hee'noommo yaatena tenne injora dhaambe loonseemmo yitaa hedooti nooe faayya hedooti. Kuni manni waaxame mitteenni anfoye pirogiraame daannoha ikkiro wona kayinsayita qeexaaluno ikko babbaxxinorichi yinayita ise amandeemmo. Kayinni mitte agarre hee'noommoti xaara mashalaqqe aate deerraati ikkiina konne barra togoohu daanno qinaawe yineenna ale qinaawinorichi daanno woyte Sidaama wo'ma guutu gari leellishaare assa hasiissanno. Baadiyyeke fulaa woyteno Sidaama leellishaare hiitto asseeti sagalesi buduyti nafa malabbaa buna hiissine xinqinayi hiissine luxumbayi hiissine ganfayi yaannota hakki geeshsha harancho yanna giddo la''a gede injo kalaqa hasiissannonketaati deerruyi noonke tini loosinke giddo amande ha'neemmota ikkitaati nooe. Investimentete baxxeehunni Lokka paarke qooxeessira injo heedhuro ha'ne massineemmo yitaati noota. Lokka paarke paarkete lenoommona rizoortuwa hee'ra hasiissanno, looje hee'ra hasiissanno. Looje heedhuro mannu hakkiicho daa''atino galaawi hee'ra hasiissanno. Wona kayinseemmotino ise ninke tini owaante uytanno uurrinsha investe assitoommero hattee qooxeessira. Wole aguri Lokka lae hanxaxete daye injiinowa galaahu hee'riro hanxaxete umosi hanxaxeno injote. Hanxaxeteno sa'ne ka'neentinni la'niro hattee qooxeessira dargu darga adhe latise caabbichu eiro, wayi eiro, interneete e'uro mannu fooliishshiralla hasi'raa wolere hasi'raa dino hatte qooxeessira. Hakko duwataa yannanna keeshshaa yannaati leddaahuna hedo ka'eoti faayyate ninke Yirgaalamete koridereeti yineemmoti ku'e Wonshi kayise Lokka geeshshaati turizimete turizimete Wonshi Iibballicho Yirgate quchumi Furra mereershi Areggaashi looje tini gobboomu paarke yitaati hatte koridere hatte amande ha'neemmo woyte mittu gari la'antaate ikkase bikki ka''ase garaho yitaatino tennera investimenteno leellishshawo borroteno leellinsheemmo la'aa gedeno la'eno hixamanyitaa gede assate looso loonseemmo yitaa hedooti yawo nooehona kuriiti xaphi asse kayisate hasi'reemmona Sidaami daga wona kayinsummote gede wosincho adhitaate budise faayyaho quchumu qooxeessirano baalunku ajuno akkaluno wedellichuno hoteelete afi'nohuno ikko gobbaa xaadaahuno danchu albi wosinanke adhaa ikkiro Sidaami qooxeessi bifaati leellishaahu dagankeha dancha su'ma dancha bifa leellishaa ikkase bikki tennera baalunku sharrama hasiissaa yitaa hedooti nooehu. Miidiyu bissano ki'nera xaansi kayi maati Sidaami qooxeessira maati xa wonaanku koye hee'ne yineemmo towaantayi dargi daa''attote dargi yaannoha wirro dargu geeshsha iilline ka'neentinni leellisha daa geeshsha kuri loosi dhaawame loosama hasiissaasi. Dagate mashalaqqe hunanna mittenke agurranniha dikkino, techo xawishsha calla hunne agurreemmoha dikkinona konni xawishshi gedensaanni foonchono ikko lagano ikko Sidaamu bunano ikko dhaggete darguwa babbaxxitinota qineessa dandiinanniti injo nooha ikkase bikki kuriuu ki'neno qeecha'ne fulle yitaati goofimarchu sokka nooena.